Бежлой кийчлуш латт. Адам, фу леладу Ӏа? Дика ян бун тха, дика костюм я. Традиционный. КӀалхарчу дӀа 12 калибр картечь юге, дукха сеттаваьле. ХӀай? Цунна хӀама де лаьрхӀа саг вац, но цига денз. Цига денз укхара хьайоди. Так, так, так. Егерь бол, ну, сразу штраф хьаяза. Паспорт хӀама хайцари? Пограничникаш дӀахьокха. Машен чу дах. Машен чу. Ха, хьалацал яр, хьатӀаккха. Тохма то, я, тохма то, я, первый вез. Вез да. Топ йила, я? Всё, я вез, ха. Топ я, чу я. Дикерам цо луг яц. Тир те ди. Моргиев. А? Моргиев. Я мягкий, нет. Фу яр шун еннар? Тхо дӀаваккха, дӀаваккха. Мишта новость? Цун воацача. Хира я. Ай, липучка. Хада. А я ста тол липучка мишта. Такс. Оля. Так. Оля, хабил. Эггара овлавар хьалхалахкис. Адам. Алло. Давай, давай, давай. Хьалдикай комбинезон шин тӀа йиха, бля. А, тышери хьайца. Море, из ди, ца, вӀашта яккха, иди. Хьажи, футбол. Надежда ярма. Мугули. Давай, бисмилла, дехка, дӀадулло. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ай, еш чан, перз, да, хьатӀа ош хули, ца ду. Так, ла хьавла ва ла къуввата илла биллах. Са чувалаш телефон снимать делди. Ствол чам чуэди, я. Снимать ди, а первый удар малу. Давай, борц. Первый удар, я говорю, удар. А то обратно съёмка, а то обратно съёмка, а вот я, арваш на последний. Олема. Раз мы шагес. Раз, а киса. А чё, сейчас заранее, колохой, 20 кол. Так. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дезда. Бел хьаийца, хьакховдела бел. Так, Адам. Мухьмад. Подсветка сделала. Оба. Такс. Спуск яри. Яр хьалоацал дий, Баср? ДугӀа дыз, ай, калтуси. Оба. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Хьайол, бацай киза зам хасок. Ажиж базиж бу. А, дали ва зам. А, зам. А, хьалуш йола. Так, так, так. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Давай, давай. Адам водаш латтага. Ай. Широкий уголь, я, мала я. Да, обычный. Обычный, дикий. Да, широкий, из ма доккха да. ХӀама дийциг аз. А? Я, мы сейчас дальше доходишь. Хьай топ тохаргьяц сога хьаял. Хьай тохаргьяц сога хьаял топ. Вац а. А, хьатӀа ди хӀу да? Сога хьаял хьай кӀур хьабале. Со эггу. Перейдём, дядя, я зато. Перейдём, а вот это. А ну, я, я. А? Хьалац. Хо, хьая. Ой, хьатӀа, фу де деза сразу. Хьавал? Хьаял, сука. Хьаял. А, хьаял. Мухьаммад. А? Гаьна тоца? Уллув хьа ву. Уллув хьа ву. Ла, тапча хьайна лара аса. Уллув хьа ву, Мухьаммад. Вода. Сахьато дагар ю яхьа, метраж дагар ю яхьа. Давай, укх чу чортик, мӀарг битта, ай, угар веза. А? Замах, замах, вот ты боишься, моргуй сразу, да. Я породы. А? На породе. Если что, топ хьалхашка гом. А ты, я так не могу, я что, да, я что сразу. Тупик не. А я хочу, я, да, да. Яр, 500 метров. Бригад декъ шо е. Со хьавал цул хьаждак де хьада. Ерекъ. Предел. 500 метров. Берти, уло. 500 метров уже. А? Уже 500 метров. Шо дар, вокх чу лакха из яхар. Пейн. Пейн дас баср. А? Ади о, фашистский знаки с везде. Я же то. Так, сай. Дале, кхы уз коридор хӀама. Вале, любой метта дохой. Мича я борсук? Сом духьал из борсук бахьанца ма вийна йоз, ай? Из борсук бахьанца ма вийна со духьал. Да, вац. Шом шозза, кхозза Ӏаш дола аьтташ, Ӏаш ца долаш, уда-удаш лелаш ма дий, херфий, гриб да. Фу уже? А ер маьс дагрели 100 метр ма. А? 100 метр ма ер маьс. Хогяс. Бадац. Вожар хьан вокхачу хьожа дукхуй. Хьавал гаьнга догӀар. ХӀанз мича майра ваьлар. Ай, топ хьога юнда яхас. Топ хьаби юнда ма яхас. Ала ераш. Ай, коридор же яцари важ ухча. Телефон соцсеть тӀа йогӀур. Да, да, ца грамм. Да, да. Со гӀадваха вийна вар укхаза, дина яхьа хӀама же. Ерам, ерам. Ай, вокхачо лаьха я из яхар, шо дар-кх. Шо борсукха кхераш дӀа яхе юкъе хатта. А да, да, варам вар, тӀа варам вар, я. Хьо вар-кх. А? Ха. Конденсат. Вот конденсат, вот, ты мечтаешь, да? О! А видео лакхаш васва. Ер тух дийр. Ай, тух дийр. ХӀама дасти. Авал. Вон. Да, ду. О, вай доккха хӀама да чӀоагӀа пещери. Таш буца бой, циска кхера-кхера жугӀ и дап. До конца дӀадахат. Цхьа хӀама дац цу чу. Цхьа хӀама. لا حول ولا قوة إلا بالله. Алло. Царица, столкниташ ераш ю, хьавол. Хьазал, хьавол. Столкниташ я? Тух дий из? Я, тух хьахинна картол ба-кх. Дер бац. Дер хала беш бац. Солеш, солеш, солеш разный ба. Солеш хитри я. Дале, дале, дехьа догӀа, йоккхай. Хамышти. Алло, дехьа чу деш. Из ма кӀоарга яц ханорс. ХӀа. КӀоарга яц. Сталактиты, сталактиты я. Сталактиты, сталактиты. Фу деш соцаг вар саг? Да, мо адамо яхаш тайпа, ший брат хьаваллалца Ӏодуллам дехьа дац чухча. Фу аьтта де воаллар, фу дар аьтта де? ХӀай! Мела? Яц хьона, 100 метров кийда беггаш, из месла ма яц. Дагар яле 150 метров. Кхы дукха ма йий. ХӀа. 100 хет сона. Так. Ай, вагӀавар. ХӀа. За поворотом всё уже. Опа. Чор, чор, зама. Олема. Ха, патрон, хьар баккхац. Белаб. Халац са хӀама хьалягӀас. Ач хоттар ма хьаийцин. Бля, новость дикин вай вици. Дермантин хьаенц ма. Да. Зелимханов хьаяхьаги аьлар зато. Дикай форма. Хьадакир. Кхы хӀама чу салар вецаш. Барсук бак хӀама. Аштас гранат, аштас акъов. Ишта хӀамаш да, ай хӀама да дац ма. Фу дац? Так, хьанз кхыча дохий? Ползункаш тӀера Ӏояхьа ма, кхы хӀама. Ползункаш тӀера Ӏояхьа ма. Давай, из геттара зӀамига хиннай. ЗӀамига хиннай. А, да, ерх фяха. ЗӀамига мал, наоборот, ваккха ялш, дукха интерес. Ай, цу чу вал а саг вахьа гвача. Завал хиннай, ала хьашиш. Да, мал. Ший хьалха дер ди. Задуж ди волс. На самом деле, да? Я чистый, как Владимир Славович. Так, я, ер меттер. Ер яттар. А, узул. А, из ма кхас, уж дикка. Ер пайда нахьц, ер яттар. Цаьрца йоцк батир. Из морги. Раскопать ежи. А, гержма нет. А. Миша ряхас раскопать ежи. Цаьрца йоцк вахт ю. Мас догӀуй. Оша. Жера. Из ма йоах кӀоарга, реально. Ихтамис. Пейн дац, йоах яхар, пейн дац. Ача да хьож де. Жера, жера. А? Ер. Е вах, вох, ер яхар, цӀа хета хой. Ай, доккха я, снимать. Прямой афана, да и хи. Ген да буду луч. А, ишт хол да. Так. Цу тӀера айваьр вай, съёмка.